Der is fan 'e middei noch altiten in protte bewolking. Mar ik moat ek sizze, stadichoan is it toch oeral drûch waar. En dat is wer posityf. En miskien komt de sinne ek noch wol efkes tefoarskyn. Kin dy ris even trochbrekke. En de temperatueren sa'n 7 graden en dat is noch altiten oan de waarme kant natuerlik. Fierders in matige oant frij krêftige west oant súdwestewyn, dy wurdt wat sterker, yn it kust- en waadgebiet oanhâldend krêftich. Dan jûn en fannacht winterse buien, mei kâns op tonger, mei kâns op hagel. En fierders, ja, de wyn is sterk hear. Frij krêftich, krekt 5 oant 6 út it westen wei. Yn it kust- en waadgebiet wurdt de wyn hurd, krêft 6 oant 7. En yn buien kin ek noch wynstjitten foarkomme. Nee, dan krijt it waar toch ek noch in rûch karakter. En de temperatueren de kommende nacht sa om en by de 3 of de 4 graden hinne.